Ua ne, no nyob twj ywm tsev no txhob mus rau no. Yeej tsis mus li mas. Tsis yog tias ploj ntais qhov twg ces nyiag kev mus tau xaiv rau no xwb. Ntuj, nim mus cas kuv yeej nyob rau tsev na. Mus tas li. Mus thaum twg? Nag hmo hnub no ib. Mus nag hmo hnub hmo xwb ne, hnub no twb tsis tau mus ne. Nag hmo hnub hmo diam los mas, ces hnub no koj txhob mus los mas. Nyob twj ywm xwb mas, tias yog kuv mus pw los yog kuv mus ub no ces tsis yog yuav ploj ntais ntais rau no, kuv tsis mag. Tu tej vaj tej tsev no na, kuv mus pw ib pliag kuv nag hmo kuv pais los kuv saib. Pliag kuv sawv los koj tseem mus tau xaiv ces koj mag os. Kuv tsis mus pw, kuv tsis mus li mas. Ntsej muag los koj tsis hom mas kuv zoo mus tom Tub Kuab thiab. Kab lauj kaub nkawd kawg. Cas hnub no cov yuav loj li, cas neeg nyob ntsiag to hab laj nyob ne. Kuv mas tus nyob rau yus ntag nyob ne. Tuaj los dog tag koj xwb hos. Xwb Kuab, koj nyob tsev thiab los? Koj tuaj los os? Tuaj mas, koj tsis muab tau kuv zov los? Nqa. Twb los ob lub kawg mas. Rub mus. Hnub no nej ua tsi na? Yog kuv tias nej hnub nyob kuv niag txiv tsis pub kuv tawm tuaj mus cuav zos mas kuv mas nco nej tiag li. Koj niag txiv phem tiag ntag. Phem tiag tiag li ho. Sim neej no yog tsis tau yuav txiv txhob mus yuav cov niag txiv phem li ntawd khoob. Poj niam mas poj niam yeej tsis zoo mus cuav zos hais ib qho lus dab tsi tau pem li ho. Koj mas tsis tau yuav li peb mas txhob maj yuav yom. Cov li nej txhob rau maj kov tsis xaiv tus kom nws kom tam rau mas yuav. Ob hnub no, koj pais tsev na, koj paub na, ob hnub no kuv muag khoom mas lab nyiaj tiag tiag. Mus ntag los. Kuv muag khoom lawm ob hnub no kuv tau kiag 100 phav. Tsis dai dhau, kuv niag txiv khau hlau na, kuv tuaj peb muag tsis khoom online na es thaum twg yog tias kuv khoom ces kuv tuaj, kuv mam nyiag kev tuaj, nej qhia kuv muag na, kuv tuaj. Tuaj koj siab, mas lab muag khoom tiag tiag, ib hnub no mas tau ob peb puas li. Lab nyiaj heev heev. Koj siab dhau los. Koj paub na, hnub no kuv pais kiag tim lawv na, lawv mas lab nyiaj tiag tiag, lawv muag khoom tseem haib tshaj kuv thiab. Thiab lawv muag mas kuv pom lawv muag tseem tshuav kub mas loj tsuag kuv loj no. Koj siab, kuv twb yuav kiag tau lub nthaib daj rhuv no coj nthaib kub na. Ntsia nej tas ces peb ces tsis xav ua neeg nyob li os. Koj siab, ob hnub ces kuv yuav kiag ib txoj saw coj caj dab luj nkaus, caj npab los coj caj dab thiab ces koj ces kawg ntsia kuv xwb ho, koj tseem nyob tus nkaus tom tsev ntau, koj tsis tuaj. Ces cia kuv mam li nyiag kev tuaj nrog koj muag, yog tias kuv tus txiv tuaj nug koj los koj txhob qhia nws na. Koj kuv tsis tuaj tas li, tej thaum koj tus txiv tsis nyob ces koj nyiag kev tuaj ua, koj thiaj tau ua ib yam kuv no, tshuav txoj saw xwb ho. Tab sis mas Xwb Kuab, kuv ho tsis muaj nyiaj nqis peev ua na. Koj nqa kiag 500 tuaj ces laij na. Cia ib chim seb kuv mus, kuv mus nyiag seb nyiag puas laib ntawm kuv niag txiv. Rau qhov yog nws tsaug zog ces koj nyiag kiag nws li tuaj ua ntej ho koj mus rau nws. Kuab, koj puas paub ib ntus no niag kab lauj kaub ntawd mus yuav txiv, nws puas tau tuaj saib nws niam lawv li na? Ua, kuv tsis paub tias puas tau tuaj tab sis mas nws tsis tuaj ntshe, tsis tuaj ntshe lawv muab xa xwb, nws tub kawg es. Hais tsis yom, tub kawg nyob thaum tseem hluas tub sab thaum lawv puas yuav, tsis tau ob hnub ntshe muab xa tuaj mas. Thiab hnov lawv tias nws mas tsob qus hauv tsev na, thiab noj noj qaib tom txaj mas nws pog txiv yawg mas ntxub li ntxub tso qus tsev mas nws niag txiv laib los muab kaus mas lawv mas ntxub li ntxub nws no. Koj tseem hnov tau tshaj kuv thiab. Hais tsis mas ib yam tsis tuaj nyob ze rau koj ne. Thaum mus nyab tseem xob tshaj thaum ua hluas nkauj nyob thiab yom. Thiab thaum ua hluas nkauj nyob, niaj hnub tso paus cuag dag hauv tsev ho, yus mus nrog nyob mas tso paus rau yus hnia tas li ho. Yog kawg mas niag kab lauj kaub ntawd ntshe nws mus yuav txiv mas ntshe nws tso quav tso paus thiab tso ub tso no rau hauv tsev ntshe qe neeg li os Xwb Kuab. Yom, cov neeg nyob ntawd cov laj ua. Ntsej muag, muaj lus ntau ua cas tsis tham, niaj hnub tham cem kuv nkaus hab los. Kuv tuaj mus saib kuv niam lawm na, tab sis kuv ua nco neb kuv los saib neb na has. Ua cas neb tseem muab kuv qhov phem rhuav tas li xwb. Neb twb tsis paub na, es ua cas neb niam tias kuv mas niam phem npaum ub npaum no no. Hais zoo na nkawd na. Kuv hnov lawv hais tias neb mas haj yam liam no sav, ua cas yuav muab kuv cem qhov phem rau ub rau no nkaus xwb. Neb twb tsis yog kuv neb cas paub na. Tseg ces tseg na, tsis tseg kuv muab neb ua kom neb Niam ya daj vog neb no. Neb ua neeg ntsej muag koj na, niaj hnub tham pem taug xaiv rau ub rau no xwb no sav. Lauj Kaub, thaum wb hais koj lub qe los wb hais rau wb ne, wb twb tsis mus hais rau lwm tus ne. Es peb yeej paub koj lub qe tas ces wb hais rau wb tsis muaj tus hnov li os. Wb hais rau wb na, wb niam tau hais coob coob wb rhuav koj cas. Neb ua paub tias neb hais neb na, pob ntseg kub lug xwb ho. Kuv sim muab neb coj mus hais qhov phem phem rau lawv seb me. Hais li neb ces hais tsis muab kuv hais los cov tias tsis tau hais kuv. Wb hais rau wb xwb ho koj mus hais rau lwm tus mas koj txhob hais os. Kuv muab neb coj, kuv tsis hais neb xwb na. Yog kuv hais neb mas neb haj yam liam tshaj na. Tseg tseg li ntawd, kuv twb rov qab hnov rau mas kuv neb tuaj kiag no. Yog rau koj tias kom wb hais, wb hais zoo zoo. Kuv hais los muaj muaj ceem ces nyuam tsis xav hais los nrov no. Yog ua tau kuv hais yau los. Kav liam mas nyob siab rau es wb cia li los piav txog qhov lub lus online xwb mas xwb. Lwm ub piav dua no. Kuv zoo hais ne, tej niag no tsam muaj neeg hnov. Wb twb mas koj lub kua muag cem tas ces koj pem tsev thiab wb mam hais dua. Kuv mus. Koj pem tsev txhob tuaj, hnub koj mam tuaj dua. Ua cas niag ntsej muag Thaub Laus ntawd tseem yuav los mus twv tej niag pas ntawd ntawm ntawd thiab ua rau kuv tsis zoo mus taug xaiv li ne. Mas tsam tom pog laus ntawd cas tuaj zaum tib tug laus tsawv ntawd tsis yog yuav npaj qhov mus taug xaiv xwb. Ua, koj niam, koj pais dab tsi na? Kuv ncaj ceg xwb tsis mus. Ntsuam dag heev koj. Es muaj muaj ib ce yog tsis ncaj li no mus. Tsis rau siab twg koj mus koj mas kuv tsis muab. Kuv mus ces mag mas. Tsis mus li os. Poj niam ntawd na, tsis mus tsis mus ncaj dua xwb no na. Cas tam sim pawv ntais ne. Chim siab, kws sab. Koj niam, koj twb tias koj tsis tuaj cuav zos ne, ua cas koj tuaj txog ntawm koj lawm? Kuv yeej tias kuv tsis tuaj, tab sis mas kuv ntshai koj tau tuaj li ua ntej ne, ua cas? Ua ntsuam dag heev, neb tuaj mus taug xaiv puas yog? Neb niag pog taug xaiv ntawm koj na, niaj hnub mus taug xaiv xwb neb yuav mag los? Txiv, nim yog cas na, es nim no twb yog xwb kuab es muaj lag luam online tsis muaj neeg ua xwb kuab kub tuaj mus nqa khoom, kuv pab nws tuaj mus nqa khoom xwb los mas, txhob chim os. Txhob chim mas. Txhob los dag, kav tsij mus tsev. Xwb kuab, nws npaj mus yus mus yus ib leeg na, yus tus tsis tau muaj txiv na, txhob tuaj coj lawv tej poj niam muaj txiv no mus na. Kuv tias kav liam mus tham nraug no cas, tej poj niam zoo zoo nkauj na. Luag cas heev mus tsev koj na. Yus mus yus ib leeg, yus tsis muaj txiv na. Tias phem luaj lauj. Nim no muaj txiv no mas tau muaj ntsej pob ntsej cab no, tseem ntshai kawg zoo qhov yus tsis tau muaj. Kav liam mas. Lawv tias kom nyob twj ywm no ne. Tsis tso, koj puas tau nyoog? Nyob a? Hnub no lawm tod ces kuv tsis mus ib zaug ntxiv li os. Koj tseem mus koj mag na. Tsis mus li mas, mus tsev. Tsev tsuag. Koj txiv, saib kuv li mob kuv tus ntshe yog kuv qaug tshav ntuj cia kuv mus so yom. Hov yau, ua cas taug xaiv ho tsis qaug tshav ntuj mas? Cas dob tej no nws yeej qaug luaj li os. Taug xaiv nyob hauv tsev cas na? Dob tuag dob thaum yus taug xaiv npais ncauj thav tha ntawd ho. Seb thaum yus npais ncauj yus npais cas mas. Kav tsij dob tsuag cas ib pliag kuv tsis pub koj noj, kuv noj twb noj loj kawg sav. Koj txiv, ua li cas koj tsis hlub kuv na, hlub kuv me ntsis los? Tsis hlub cas na, hlub koj mus noj mas, yus tsis hlub ces yeej tsis coj los dob tej no li os. Hlub es thiaj coj dob tej no ntag hos. Ua cas poj niam dab tsi, luag twb hais tias hlub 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 no, tsis hlub tsis hlub. Ib hnub mus taug xaiv luag twb tsis ntaus, luag tseem coj zoo na. Taug xaiv mas nws zoo, taug xaiv luag nws hlub li os. Npais ncauj mas nws muaj zog tiag tiag li. Tseem tshab tej tsheb kaum av lawm thiab. Qhov ua tej no mas kuv dob ob nyuag twg na, tes laj av tsis muaj zog, sab sab. Saib mas nws kub kub. Npab, ua cas tseem khiav muab lub niag tsho khi ntawd kom kuv hais tias yog nws thiab ne. Poj niam, nws txog mas cov tuaj mas nws pob ntseg kub lug soj. Yus coj tuaj rov vaj kom txhob khiav tau, yus thiaj rov tau no cas tseem sawv twg thiab ne, muab tsho khi los thiab ne. Tau no, tau mas kawg sab lawm. Koj niam, koj tseem yuav khiav mus qhov twg thiab? Ntxawm, tig los no, tig los na. Luag koj, koj tus koj, khiav li khiav mus yog, tsam ib pliag koj mag lawj na. Koj txiv, tag kis no noj zaub kiab, kuv mob plab kuv hais kuv mus tso quav xwb mas. Tso quav, ho tsis tias mus tso quav no, ua cas muab lub tsho khi ntawd kom kuv xav tias koj sawv ntawd no. Koj tus koj nyiag kev mus taug xaiv nkaus xwb mas. Yog tias koj tsis thov kuv ces kuv tsis yuav koj mas, taug xaiv mus koj na, kuv tsum cog lus tias tsis mus ntxiv no mas kuv thiaj yuav na. Zaum no na. Hais tiag mog. Hnub no lawm tod ces hnub no li tsis mus ntxiv li os. Tsis mus ntxiv. Mus tsev. Hais tiag. Tiag mas. Mus ua ke. Ua ntej. Mus ua ke.